batuk lebih dari 2 minggu, kita curiganya mengarahnya ke TBC ya. Jadi ada penyakit paru-paru yang namanya TBC, dan itu menular kan, tapi bisa diobatin. Nah, ada program pemerintah yang mengharuskan kita untuk cek dahak kalau memang batuknya lebih dari 2 minggu ya, gratis gitu. Jadi nanti hasil dahaknya positif ya kita obatin berarti TBC-nya ya gitu. Karena kan dia menular ya. Tapi enggak usah takut ya, walaupun pengobatannya selama 6 bulan ya, kalau kamu ikutin pengobatannya enggak putus obat ya insya Allah sembuh ya.